Eres el cielo. Todo lo demás son solo nubes pasajeras. El templo estaba rodeado de un silencio tan puro que parecía tener peso. Era el tipo de silencio que no solo calla los sonidos, sino que también apacigua los pensamientos. En lo alto de una colina olvidada por el tiempo, los muros de madera crujían suavemente con cada soplo del viento, como si respiraran con la montaña. Akira, el joven discípulo, se encontraba sentado frente al maestro Daizan. Tenía 17 inviernos marcados en su alma, pero en sus ojos vivían tormentas de muchas vidas. Había llegado a ese rincón del mundo buscando respuestas, pero solo había encontrado preguntas que dolían como espinas en el pecho. Maestro, dijo con voz trémula. A veces, me siento tan perdido que no sé si soy yo quien piensa, o si soy pensamiento siendo pensado. ¿Cómo puedo saber quién soy realmente, si cada emoción que siento me arrastra como un río sin orillas? Daizan no respondió de inmediato. Simplemente miró el cielo. Estaba claro, infinitamente claro. Pero a lo lejos, nubes densas se formaban con lentitud. Eran bellas en su misterio, caprichosas en sus formas. Una parecía un dragón dormido, otra, un niño que lloraba. Se movían sin dirección aparente, pero no eran el cielo. Solo lo cruzaban. Mira el cielo, Akira, susurró el maestro. ¿Qué ves? Veo las nubes. Muchas nubes. ¿Y el cielo? Está detrás, pero casi no se nota. Daizan asintió. Así ocurre con tu mente. Los pensamientos y emociones son como esas nubes. Se forman, se deforman, se disuelven. Lloran lluvia. Cruzan. Se van. Pero tú eres el cielo. Siempre has sido el cielo. El joven guardó silencio. Algo en esas palabras no se entendía con la mente, sino con la médula del alma. Pero a veces siento rabia, miedo, deseo, tristeza, y creo que soy eso, insistió Akira. Cuando me invade una emoción, me ahogo en ella. ¿Cómo puedo no serlo, si lo siento tan fuerte? Te daré una historia, dijo el maestro, entrecerrando los ojos con calma. Una historia que comienza hoy, y terminará cuando tú te reconozcas en el cielo, no en la nube. Akira se inclinó hacia adelante, como si el alma le pidiera escuchar con todo el cuerpo. Hace muchos años, antes de que tú nacieras, antes de que este templo se levantara sobre la roca, existía un pequeño lago oculto entre los bambúes. En su superficie se reflejaban los días y las noches, las estaciones y las estrellas. Pero nunca dejó de ser agua. Un día, continuó Daizan, un viajero se asomó al lago con el rostro descompuesto por la angustia. Las lágrimas caían sin cesar, y cada sollozo era como un cuchillo que rompía el reflejo del cielo en el agua. Estoy roto, dijo el viajero. Estoy hecho de dolor, de recuerdos, de vergüenza. Soy todo lo que no quiero ser. El lago, en su silencio, no respondió. Solo siguió siendo lago. Pero cuando el viajero se arrodilló, agotado por su llanto, algo sucedió, vio como las lágrimas, al caer, se diluían en el agua sin dejar rastro. Comprendió, entonces, que no era el dolor lo que definía su ser, sino el espacio que lo contenía. Tú eres ese lago, Akira, dijo el maestro. O mejor aún, eres el cielo que lo abraza todo sin aferrarse a nada. El joven cerró los ojos. Y por un instante, solo un instante, sintió dentro de sí un espacio que no lloraba, que no temía, que no deseaba. Un espacio azul, abierto, inalterable. Pero entonces, ¿qué hago con las emociones?, preguntó con voz casi inaudible. Obsérvalas, respondió Daizan. Nómbralas con ternura, esto es miedo, esto es rabia, esto es deseo. Míralas como nubes. No intentes atraparlas. No las rechaces. Deja que pasen. Akira volvió a mirar el cielo. El dragón de nubes se había disuelto en viento.
El niño lloroso ya no existía. Quedaba solo el cielo. Azul. Silencioso. Testigo de todo y dueño de nada. Cuando aprendas a vivir como cielo, dijo el maestro, levantándose lentamente, nada podrá poseerte. Ni siquiera tú mismo. Y sin decir más, caminó entre los árboles, dejando al joven con el corazón latiendo en un ritmo que no venía del cuerpo, sino del centro mismo de su ser. Ese día, Akira no necesitó entender. Solo necesitó recordar. Esa noche, Akira no durmió. No por insomnio, ni por inquietud, sino porque algo nuevo, o tal vez muy antiguo, se había encendido dentro de él. Permaneció sentado en el pórtico del templo, envuelto en la neblina que ascendía desde el bosque. No pensaba en nada, pero todo le hablaba. El susurro de las hojas. El canto lejano de un búho. La respiración pausada de la tierra. Todo era tan simple y, sin embargo, tan inmenso. Por primera vez en muchos años, Akira no se aferraba a su tristeza. La sentía, claro. Estaba allí, como una brisa húmeda en el pecho. Pero ya no intentaba huir de ella. Tampoco la abrazaba. Solo la miraba pasar. Soy el cielo, se decía, muy despacio. Y esto, solo una nube. Y con esa frase, el silencio se volvió hogar. Al amanecer, Daizan se encontraba ya despierto, barriendo hojas secas del cendo. Era un gesto humilde, repetido cada mañana, que el maestro realizaba como si fuera un acto sagrado. Cuando Akira se le acercó, no hubo saludo. Solo miradas que ya se entendían sin palabras. Maestro, dijo el joven. A veces siento que no hay progreso. Que vuelvo a lo mismo. Como si mis emociones fueran olas que regresan una y otra vez. ¿Eso significa que no avanzo? Daizan se detuvo, apoyado en el viejo palo de bambú. No confundas el cielo con el clima, respondió. El cielo no cambia. Lo que cambia es lo que lo atraviesa. Y tras un instante de pausa, añadió. Cada vez que eliges observar sin juzgar, cada vez que respiras en lugar de reaccionar, limpias un poco más el espejo. No esperes que desaparezcan las nubes. Solo aprende a no temerles. Akira asintió. Quería creerlo. Sentía que esas palabras tenían raíces, aunque aún no supiera dónde crecerían. El maestro dejó la escoba a un lado y se dirigió al bosque. Acompáñame, dijo. Hoy aprenderemos algo que no se enseña con palabras. Caminaron en silencio durante largo rato. Subieron entre senderos cubiertos de musgo, pasaron junto a un arroyo donde las piedras cantaban, y llegaron finalmente a una antigua plataforma de madera, abierta al cielo. Era el punto más alto del monte. Desde allí se veía todo, el valle, el templo, las nubes corriendo, el horizonte. Daizan se sentó con las piernas cruzadas. Akira lo imitó. Ahora mira, susurró el maestro. Y no pienses. Solo sé el cielo. Akira miró. Y algo ocurrió. No fue una revelación, ni una visión. No hubo rayos de luz ni lágrimas. Solo, cesó. Cesó la idea de ser alguien. Cesó la necesidad de cambiar algo. Cesó incluso la búsqueda. Durante unos segundos eternos, fue puro testigo. Y en ese testigo, todo flotaba sin dueño. La ansiedad, que solía apretarle el pecho, ahora era solo una bruma en la distancia. El miedo al futuro, una hoja llevada por el viento. La culpa por el pasado, una nube que ya se había deshecho. Solo quedaba el cielo. Y el cielo no tenía forma. No tenía historia. No tenía herida. Solo presencia. Cuando Akira regresó de ese estado, no supo cuánto tiempo había pasado. Daizan lo miraba con una media sonrisa. «Lo sentiste», dijo el maestro.
Sí, respondió Akira, con los ojos llenos de algo que no era tristeza ni alegría. Era más profundo. Como si el alma, por fin, hubiera reconocido su reflejo. No trates de retenerlo, añadió Daizan. Volverá. No porque lo busques, sino porque ya está en ti. Comenzaron el descenso sin apuro. Cada paso parecía tocar la tierra de un modo nuevo. Cada sonido era ahora parte de un tejido invisible. Akira no hablaba. Pero dentro de él, algo murmuraba en voz baja. Soy el cielo. Todo lo demás, son solo nubes. Pasaron los días, y Akira comenzó a vivir con otra conciencia. No se convirtió en alguien iluminado. No desaparecieron sus pensamientos ni sus emociones. Pero algo en él había cambiado profundamente, ya no se confundía tanto con ellos. Aprendía a observarlos desde cierta distancia, como se contempla la corriente de un río sin saltar en ella. Una tarde, mientras barría las hojas del jardín interior del templo, Akira sintió como la tristeza volvía a visitarlo, sin previo aviso. No había un motivo claro, solo una sensación densa, gris, como una nube que se posa sobre el corazón sin razón aparente. Antes, habría buscado alejarse. Habría temido quedar atrapado en ella. Pero esta vez, dejó la escoba a un lado y se sentó en silencio, bajo el viejo ciruelo del patio. Inspiró. Expiró. Y se dijo en voz muy baja, esto también pasará. La tristeza era como una lluvia suave. Humedecía los pensamientos, nublaba la mirada, pero no tenía raíces. Él la miraba desde ese espacio amplio que había descubierto en lo alto del monte, aquel cielo interno que no necesitaba defenderse ni rechazar nada. Te veo, murmuró. Y está bien. Durante horas, no se movió. No hizo nada. Solo permaneció con ella, sin juicio, sin lucha. Y cuando el sol comenzó a ocultarse, la tristeza también se desvaneció. No por magia. No por fuerza. Solo, se disolvió. Cuando Daizan lo encontró, Akira seguía sentado, con los ojos abiertos y calmos. Hoy has aprendido lo que los libros no enseñan, dijo el maestro, sentándose a su lado. Has comprendido que la emoción no es enemiga. Solo visitante. Sí, respondió Akira. Vino, se quedó, la observé, y se fue. Así es todo. Todo. La voz del maestro era apenas un soplo. El dolor, el deseo, la alegría, la nostalgia, todo pasa. Pero tú, quien observa, permaneces. Esa es la diferencia entre vivir dormido y vivir despierto. Un cuervo graznó desde el tejado del templo. El aire se llenó del perfume de las flores nocturnas. Y el cielo, cada vez más oscuro, comenzaba a salpicarse de estrellas. Akira giró el rostro hacia su maestro. A veces me da miedo esa inmensidad, confesó. El cielo es tan grande, que siento que podría perderme en él. Eso es porque aún te crees pequeño, dijo Daizan. Pero no eres una gota dentro del cielo. Eres el cielo mismo. Sin bordes. Sin fin. Y ninguna emoción, por grande que parezca, puede contenerte. Akira bajó la mirada. Aún le costaba creerse digno de esa verdad. Se sentía demasiado humano, demasiado frágil. Como si leyera sus pensamientos, el maestro añadió. Ser el cielo no significa no llorar. No significa no dudar. Significa no ser arrastrado por cada nube que cruza tu horizonte. Silencio. Ambos permanecieron allí, escuchando el canto nocturno de los insectos. No era necesario decir más. Algo en el aire sellaba las palabras. Y esa noche, por primera vez, Akira soñó que volaba. No como un pájaro. No como un viento. Sino como el cielo mismo. Infinito. Intacto.
Lleno de todo. Vacío de todo. Libre. La madrugada se coló sin ruido entre los pilares del templo. El incienso aún ardía en los altares, y el cuenco de bronce emitía un eco suave tras el primer golpe del día. Akira caminó descalzo por los pasillos de madera, con la mirada serena, como si sus pasos flotaran entre el sueño y la vigilia. Desde que había comenzado a observar sus pensamientos como nubes, todo tenía otro ritmo. Las cosas seguían siendo lo que eran, pero ya no lo dominaban. El hambre, el deseo, el recuerdo, la culpa, venían, hablaban un poco, y se marchaban. Ya no construía casas dentro de ellos. Solo se sentaba a escucharlos desde la puerta. Aquel día, el maestro Daizan le pidió que lo acompañara al pueblo. Era raro. El maestro rara vez salía del templo. Pero Akira no preguntó por qué. Lo siguió, como quien sigue la corriente de un río que aún no muestra su destino. Descendieron lentamente la montaña. El sol apenas tocaba las copas de los árboles, y el rocío brillaba como perlas sobre los campos de té. Ninguno de los dos hablaba, pero el silencio entre ellos no era vacío, era completo. Como un cuenco que no necesita ser llenado. El pueblo estaba lleno de voces, de risas, de prisas. Niños corriendo, comerciantes gritando ofertas, ancianos sentados al sol contando historias que nadie escuchaba. Para Akira, todo eso era como volver a una vida anterior, una vida en la que las emociones eran dueñas de su cuerpo y los pensamientos dictaban sentencias sin apelación. ¿Ves todo esto?, dijo el maestro, por fin. Cada persona que ves aquí cree que es sus pensamientos. Que es su historia, su herida, su deseo. Pero no lo son. Solo lo han olvidado. ¿Y por qué lo olvidamos, maestro? Daizan se detuvo frente a un pozo, donde una mujer recogía agua. Porque el cielo es tan amplio, respondió, que asusta. Y las nubes nos dan la ilusión de forma, de contorno, de identidad. Nos apegamos a ellas porque nos hacen sentir a alguien. Aunque ese alguien sufra, es preferible al vacío. ¿Y cómo se vive sabiendo que uno no es las nubes? El maestro lo miró profundamente. Con ligereza. Con compasión. Con risa. Cuando sabes que no eres la rabia, puedes verla sin miedo. Cuando sabes que no eres el miedo, puedes abrazarlo sin que te devore. Cuando sabes que no eres tu historia, entonces puedes vivir libre. Akira asintió, pero algo en su pecho se revolvía. Como una nube oscura que no acababa de irse. Cruzaron el mercado y se detuvieron frente a una mujer anciana que vendía flores. Tenía las manos gastadas y los ojos nublados, pero su sonrisa era clara como agua recién nacida. El maestro se inclinó y le compró un pequeño ramo de flores de loto. ¿Para quién son?, preguntó Akira. Para el altar, respondió Daizan. Pero también para ti. ¿Para mí? Sí. El loto nace del barro, ¿lo sabías? Su raíz está enterrada en lo más turbio. Pero su flor nunca se mancha. Así es tu esencia. Así es el cielo que eres. Akira sostuvo el loto en sus manos. Era frágil y perfecto. Y por primera vez, entendió algo más profundo que cualquier enseñanza anterior. Su dolor no era un error. Su tristeza no era una mancha. Sus emociones no eran enemigos. Todo formaba parte del camino. Todo ayudaba a recordar. Todo pasaba. Pero él permanecía. Esa noche, de vuelta en el templo, colocó el loto en un cuenco de agua frente al altar. Lo miró largo rato. No como quien adora una flor, sino como quien reconoce en ella el reflejo de su propio despertar. La quinta luna desde la llegada de Akira al templo fue también la más silenciosa. No porque no hubiera ruido, sino porque él ya no vivía tan cerca del ruido interno. Durante años, su mente había sido como un tambor agitado,
Pensamientos golpeando sin ritmo, emociones alzando la voz como si pelearan por atención. Pero ahora, algo en él se había abierto. Un espacio. Un refugio. Un cielo. No era constante, claro. A veces se nublaba. A veces llovía fuerte. Pero incluso en medio del aguacero emocional, Akira recordaba mirar hacia arriba. O mejor dicho, hacia adentro. Un día, mientras preparaba las ofrendas del altar, se sorprendió a sí mismo sonriendo sin motivo. No por alegría, sino por reconocimiento. La vida fluía a su alrededor, y ya no intentaba controlarla. Solo ser parte de ella. Fue en medio de esa calma que llegó una carta. Una delgada hoja de papel, doblada con torpeza, entregada por un viajero. La traía su hermano menor. Y con ella, las nubes regresaron con fuerza. Padre está enfermo. No habla desde hace días. Mamá llora todo el tiempo. No sé si va a sobrevivir. Por favor, regresa. Akira leyó la carta con el corazón en un puño. Las emociones estallaron como tormentas largamente contenidas. Culpa. Miedo. Ansiedad. Dudas. ¿Y si ya era demasiado tarde? ¿Y si su búsqueda de paz había sido un escape cobarde? ¿Y si nunca más podía hablar con su padre? Corrió al bosque sin avisar al maestro. La carta en la mano temblaba como una hoja seca. Cada paso era un nudo más en el estómago. Los pensamientos se multiplicaban, como relámpagos cruzando su cielo interno. Y en medio de esa confusión, se detuvo frente al estanque del templo. El agua seguía quieta, reflejando las nubes grises que pasaban sobre ella. Akira cayó de rodillas. ¿Dónde está el cielo ahora?, murmuró, jadeando. ¿Dónde está ese espacio claro cuando el dolor me atraviesa? El silencio fue su única respuesta. Pero tras unos segundos, recordó las palabras del maestro. No intentes eliminar las nubes. Solo recuerda que tú no eres ellas. Cerró los ojos. Inspiró. Expiró. Sintió la angustia. No la negó. Sintió el miedo. No lo evitó. Sintió el amor por su padre. Y dejó que se desbordara sin culpa. Esto es miedo, susurró. Esto es tristeza. Esto es apego. Y yo soy quien lo observa. Las emociones no desaparecieron. Pero dejaron de dictar el camino. Akira se levantó con calma. Esa misma tarde fue al encuentro del maestro. Lo encontró junto al huerto, podando los árboles frutales con lentitud. Tengo que irme, dijo, sin rodeos. Daizan no preguntó por qué. Solo lo miró con una paz tan honda que parecía haberlo estado esperando. ¿Sabes lo que vas a hacer allá afuera?, preguntó. Sí. Voy a cuidar. No solo de mi padre, también de mi mente. De mis emociones. No a controlarlas. Solo a no perderme en ellas. Voy a recordar el cielo. Daizan asintió. Entonces no te estás yendo. Solo estás extendiendo el templo hasta donde vayas. Y con un leve gesto de la mano, le entregó algo envuelto en tela. Era un pequeño espejo. Redondo. Perfecto. Sin marco. ¿Para qué es esto? Para cuando olvides lo que eres. Míralo. No verás un rostro. Verás el cielo detrás de todo. Akira lo guardó con respeto. Y al emprender el camino de regreso a su hogar, no se sentía menos espiritual. Solo más humano. Más consciente. Más presente. Y por encima de todo, más cielo que nube. El viaje de regreso a casa fue largo y silencioso.
Akira caminaba con pasos medidos, sin prisa, como si cada piedra del camino mereciera ser sentida. El mundo parecía más ruidoso que en el templo, carretas crujían, perros ladraban, voces llenaban el aire con preocupaciones cotidianas. Pero dentro de él, algo permanecía quieto. No era que no sintiera. Todo lo contrario. El corazón le latía con fuerza al pensar en su padre enfermo. Pero ahora sabía distinguir, el cielo dentro de él no se agitaba con cada viento. Las emociones eran visitantes, intensas, sí, pero pasajeras. El observador en él seguía ahí, sereno. Al llegar al pueblo, lo recibió el olor familiar del arroz cocido y la tierra húmeda. Cada rincón le hablaba con la voz de la infancia. La casa donde había crecido seguía en pie, aunque más gastada. La puerta rechinó al abrirse, y su madre apareció, con el rostro hundido en el tiempo y el llanto. No hubo palabras. Solo un abrazo que temblaba, y entre los dos, un río antiguo que volvía a fluir. «Está en su lecho», dijo ella finalmente, apartando el cabello de su frente. «No ha dicho nada desde hace 3 días. Apenas respira». Akira entró al cuarto de su padre. El hombre que un día fue fuerte como el roble, y terco como la piedra, y severo como el invierno, ahora parecía un eco. La piel pálida, los ojos entreabiertos, la boca ligeramente curva, como si murmurara algo hacia el más allá. Akira se sentó a su lado. No lloró. No habló. Solo lo miró, y respiró. Su padre había sido un hombre difícil. Rígido. Orgulloso. Su palabra era orden. Y durante años, Akira había sentido que no era suficiente para él. Que no lo veía. Que no lo escuchaba. El resentimiento se le había alojado en el pecho como una espina. Pero allí, junto al cuerpo quebrado del hombre que lo trajo al mundo, no había juicio. Solo humanidad. «Padre», susurró con suavidad. «No sé si puedes oírme. Tal vez ya estás cruzando el puente. Pero quiero que sepas algo, durante mucho tiempo quise huir de ti. Porque me dolía no ser como tú esperabas. Pero ahora entiendo, que tú también fuiste nube. Que tus gritos, tu distancia, eran solo formas de miedo. Y el miedo no te define». Lentamente, Akira sacó el espejo que le había dado el maestro. Lo sostuvo frente al rostro dormido de su padre. «Mira, si aún estás aquí. Esto no refleja lo que fuiste. Refleja el cielo que también vivía en ti, aunque tú no lo supieras». Las lágrimas corrieron por su rostro, pero no eran de tristeza. Eran de compasión. Eran de comprensión. Eran de regreso. Durante 3 días y 3 noches, Akira cuidó a su padre como se cuida una flor marchita que aún conserva perfume. Le hablaba, le cantaba suavemente, le leía poemas antiguos, le limpiaba el sudor de la frente con un paño tibio. Y al amanecer del 4.º día, su padre exhaló sin esfuerzo. Como una nube que se disuelve en el azul. Sin lucha. Sin dolor. Solo silencio. Solo espacio. Akira no gritó. No se desplomó. No maldijo al cielo. Se inclinó, juntó las manos, y murmuró. Gracias. No sabía a quién. Tal vez a su padre. Tal vez a la vida. Tal vez al cielo que lo sostenía todo. Pero la gratitud fluía como agua limpia. Y mientras la familia se reunía para llorar, mientras los vecinos llegaban con flores, mientras el luto tomaba forma, Akira permanecía en su centro, habitando ese espacio donde todo nace, y todo vuelve. No se había vuelto de piedra. Sentía todo. Pero ya no era lo sentido. Era quien sentía. Era quien observaba. Era el cielo. Después del funeral, la casa quedó en silencio. La familia regresó a sus rutinas.
Su madre se movía lentamente entre las tareas, como quien camina dentro de un sueño espeso. El duelo llenaba el aire, pero no con gritos ni lamentos, era más bien un murmullo que se deslizaba por las paredes, que se sentaba a la mesa, que dormía en los rincones. Akira se quedó unos días más. Ayudaba con el arroz, cuidaba el jardín descuidado por los meses de enfermedad, hablaba con su hermano menor por las noches, cuando el dolor se hacía más grande. Pero en medio de todo, cada gesto era también una práctica. Cada emoción que aparecía, ira, nostalgia, cansancio, amor, era una nube que cruzaba su cielo interno. Una noche, su madre le preguntó: ¿cómo haces para estar tan en paz? Él sonrió, mirándola con ternura. No estoy en paz todo el tiempo. Solo que ya no peleo con lo que siento. Solo lo observo, y lo dejo pasar. Ella bajó la mirada, con lágrimas silenciosas que caían sin permiso. A veces siento tanto que me desbordo, dijo. Me asusto. Me odio por lo que no dije. Me ahogo en la culpa, hijo. Akira tomó sus manos con delicadeza. Tú no eres la culpa, madre. Ni el miedo. Ni el dolor. Tú eres quien lo siente, y lo ve. Tú eres más grande que eso. Ella negó con la cabeza, como si no pudiera creerlo. Como si esas palabras fueran para alguien más. Pero Akira insistió, con la voz firme y suave. Eres el cielo, madre. Todo lo demás son solo nubes. Ella se echó a llorar. Y él, sin decir más, la sostuvo como si sus brazos también abrazaran a la niña que ella una vez fue. Una niña con miedo. Una mujer cansada. Una madre que solo había hecho lo mejor que pudo. Y en ese momento, entre lágrimas, algo se liberó. No en ella solamente. También en él. Porque sanar no es borrar. Sanar es mirar todo lo que fue, con ojos nuevos. Y seguir amando. Al día siguiente, Akira caminó hasta la cima de la colina detrás del pueblo, donde de niño solía ir a esconderse para ver el horizonte. Se sentó. Cerró los ojos. Escuchó. El viento. Los pájaros. Sus propios pensamientos, aún murmurando. Hoy siento tristeza, se dijo. Y está bien. Hoy hay recuerdos, y está bien. Hoy hay un poco de paz, y también está bien. Nada era bueno ni malo. Todo era tránsito. Y él era ese espacio que lo contenía todo. Cuando se puso de pie, el cielo estaba cubierto de nubes. Grises. Lentas. Profundas. Pero Akira sonrió. Porque ahora sabía que, aunque no pudiera ver el azul, este siempre estaba ahí. No había sido un cambio repentino. Ni una iluminación. Había sido un recordar lento, amoroso, firme. No soy lo que pasa por mí. Soy quien lo ve pasar. Soy el cielo. Un mes después, Akira regresó al templo. El mismo camino. La misma montaña. Pero ya no era el mismo. No porque el mundo hubiera cambiado, sino porque él ya no se aferraba a nada. No era más sabio, ni más santo. Solo, más presente. El maestro Daizan estaba sentado junto al estanque, lanzando migas de pan a los peces. Al ver al joven acercarse, no dijo nada. Solo lo miró, y en ese gesto estaba la bienvenida, el abrazo y la comprensión profunda que no necesita explicación. Akira se sentó a su lado. Ambos miraron el agua. Ambos guardaron silencio. He enterrado a mi padre, dijo Akira, finalmente. Y te has reencontrado contigo, respondió el maestro. El viento agitó levemente los sauces. El estanque permanecía quieto, reflejando el cielo y sus nubes. Vi muchas nubes allá abajo, dijo Akira. Dolor.
Miedo. Amor. Recuerdos. Me atravesaron. Algunos días me sentí perdido. ¿Y qué hiciste? Los dejé pasar. Lloré, a veces. Me reí, otras. Pero siempre volví al espacio que los observa. No los empujé. No los negué. Solo los vi. Daizan asintió. Una leve sonrisa se dibujó en su rostro, como si escuchara una vieja melodía que volvía a sonar. Eso es todo. No hay otro secreto. Ver sin apego. Sentir sin poseer. Ser sin defenderse. Akira sacó del interior de su túnica el pequeño espejo que le había sido entregado. Lo sostuvo entre las manos y lo miró por unos instantes. Ya no lo necesito para recordar, dijo. Porque ahora sé que no necesito buscarme, cuando dejo de buscar. El maestro tomó el espejo y lo dejó sobre una piedra junto al estanque. Que otros lo encuentren cuando les toque recordar. Una nube cruzó el sol, y la sombra cubrió brevemente sus rostros. Pero no importó. Ni el frío ni la luz alteraban lo que ya estaba despierto dentro de ellos. ¿Y ahora? Preguntó Akira. ¿Qué se hace cuando uno recuerda que es el cielo? Daizan miró el agua. Se barre el templo. Se riega el jardín. Se escucha a los que sufren. Se ríe con los que ríen. Se vive. ¿Tan simple? Tan profundo. Akira suspiró, y en ese suspiro se fueron siglos de carga. Más tarde, mientras lavaba los tazones del almuerzo, una nube de nostalgia pasó por su pecho. La sintió. La nombró. Y la dejó ir. Mientras barría las hojas del patio, una ráfaga de alegría lo atravesó. También la vio. También la dejó pasar. Nada se quedaba. Todo fluía. Y él, con cada emoción, recordaba. Soy el cielo. Todo lo demás, son solo nubes. Esa noche, volvió a sentarse bajo el viejo ciruelo. La luna estaba alta. Las estrellas titilaban como pensamientos que no necesitaban explicación. Cerró los ojos. Ya no buscaba alcanzar algo. Ya no deseaba escapar. Solo habitaba. Un espacio. Un testigo. Un cielo. Él mismo. Y así, en el corazón de la noche, sin palabras, sin nombre, sin miedo, despertó una última verdad. Nada era ajeno. Nada estaba roto. Todo estaba en su lugar. Incluso las nubes. Incluso él. Incluso tú, que escuchas esta historia. Porque tú también eres el cielo.